Alame Minglava Shin, Jamaria Trian Entertainment Anijo Sulai Bari. Jamaru, Kutin Sapi Magaro, Sama Shin, Sia Nitama Yida don't be tare, Nui U Pominema, Gautessa, Pueroji, Jim Baka Nibi, Sure Jan Yare, Sia La Sui, Yida don't be tare, Ain Dwimbon the Madala, Sure don't that Chatri Kutin Sapi Mabe Pipari. Jama, come Salanema. Nepal Miazwa, Jamaru Along Yet Music Diti Jama. ငင်းချန်းစွာအတူတကွရှင်တွဲနေတိုင်းတန်တူညီမြရေလွတ်လပ်ရေဒေါ်လာရေစားတဲ့အရေးတော်ပုံအတိအကျကိုဆင်နွှဲခဲ့ပြီးနောက်မှာတော့ခေတ်တဲ့ Jamaru Achinjin Jama, Nanganone, Jangdogu Kwejabi, Liberal Democracy Sane, Shintan Pumbure, Achoja Anayat Mula Panshine Pite, B Down Dime B Adidio, Gibu Jineswa, Bouncy Tare, B Down Zoop Ni Nangandaku, Sesimaman, Mwipabu Achin Akaroji Sayap Lababi, Nangano De, Mwipaka Adwet, Jamaruwa, Mondangigo, Ye Ye Womit Piatambi, Banansi, Yalu Yose Akaitango Jonsoni Ababi, Jamaru, Digani Piataniare, Senator Laiha,2020ကလကာတွေကိုတပြုံပြုံဆွဲဖွင့်ချတော်မှာမို့လာမယ့်ကာလတွေမှာဖက်ဆက်ကိုင်းပြုတ်ကွဲပျက်စီးခြင်းနဲ့အတူမဟာလူမျိုးကြီးဝါဒကိုအခြေခံတည်ဆောက်ထားတဲ့တပြည်တော်စနစ်ကြီးဘုံဘုံလေးပြိုသွားမဲ့ဇဝင်ကန်နဲ့စတင်ရပါတော့မယ်လူငယ်မျိုးဆက်သစ်တွေရဲ့လက်တုံးချောင်းတင်ခဲ့တဲ့အာနာဖီဆမ်မှုအရေးတော်ပုံကြီးတုံနစ်တင်နေပြေချိန်မှာတော့ဂျာကာလာအစိုးရကနေအသွင်ကူပြောင်းရေးကာလာအစိုးရတရက်စ
ကျမတို့အချင်းချင်းကြားမှာနိုင်ငံတော်နဲ့ကြောင်တော်ကိုခွဲယူပြီးတော့တိုင်းပြည်တွေအသည်တွေကိုဘယ်လိုကြည့်ပြူသဘောတူစွာပေါင်းစုကြမလဲဆိုရဲပြည်တော်စုစာချုပ်တစ်ခုရရှိဖို့အတွက်ရုံကန်ကြတော့မယ်ကာလာတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့အားလုံးရဲ့ပြည်တော်စုအိမ်မက်လက်တွေပေါ်ပေါက်လာဖို့လက်တလောဆဲအောင်နိုင်ရေးကိုဦးစားပေးကန်ကြွယ်ပြီးလက်နေမပါပဲဆွေးနွေးအပြေရှားကြဖို့သဘောတူညီကြဟာအားလုံးရဲ့ရ
အခုအထိအနာနဲ့ဆေးမတည့်သေးတာကိုညွှန်ဆိုနေပါတယ်သူတို့ကပဲကျမတို့အားလုံးမဖြစ်နိုင်တာကိုလုံနေကြသူတွေရဲ့လို့ရဲသွန်းခဲ့ကြတာပဲမဟုတ်ဘူးလားသူတို့ပဲဂျာပွဲစားကမြုံမြုံမြက်မြက်ရဖို့အတွက်ငါသိန်းကျော်သောစစ်တပ်ကြီးသားလင်းမပြိုလဲနိုင်သော ဖက်စစ်စစ်တဲ့တိုက်ကြွေးခဲ့တဲ့အစိတ်တွေကိုတောက်ပြီးအခုထိသူတို့ကိုယ်တိုင်အမှုမပြေကြသေးတာကအရေးမကြီးပါဘူးအရေးကြီးတာကကျမတို့ဟာအနာနဲ့ဆေးတဲ့တဲ့အဖြစ်ကြောင့်အောင်မြင်မှုတွေတစ်ခုပဲတစ်ခုပေါ်ထွက်လာနေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ပြိုကွဲပျက်စီးနေတာကိုဖာထေးဖို့စုစူးစားနေတာကလုံးဆုံးပြတုံရေးစီကိုသာဒီယိုတိုက်ဆွဲခေါ်သွားနေတာကလွဲလို့ဘာမှဖြစ်နိုင်အောင်မလဲဆစ်ရှုံးနေ
တဲ့စာချုပ်ကနေလက်နက်ချအညာခံတဲ့စာချုပ်ကိုလက်မှတ်ထိုးရတဲ့ဘဝနဲ့အတော်လေးနီးစပ်လာပြီဆိုတာနားလေခံစားနေကြတဲ့သဘောပါပဲ။ရန်သူဟာကျမတို့ရဲ့လူမျိုးရေးစစ်ပွဲနဲ့တရုတ်ရဲ့ကြားဖြတ်စစ်ပွဲနှစ်ခုကြားမှာကြောင်ပိတ်မိသွားရကဒီအကြက်အတဲအောက်ကနေယုံထွက်ဖို့ဂမူရှူတို့ကြိုးစားနေပါတယ်။ကြားဖြတ်စစ်ပွဲဟာတရုတ်အစိုးရမူအစုံမီအစုံဆင့်နွှဲမှဖြစ်တာမို့ပဲဆောက်ချင်းအပါဝင်ကြားဖြတ်ရာဇာတွေကိုလွှဲပြောင်းပေးုံနဲ့အဆုံးသတ်မသွားပါဘူး။ကျမတို့မဟာမိတ်တော်လိုင်းအင်အားစုတွေဆင်နွှဲနေတဲ့လူမျိုးရေးစစ်ပွဲမှာ Operation 1027ဟာရန်သူရဲ့ဂျိုင်းကိုထိုးဆိုင်လိုက်တဲ့လမ်းကျက်ဆိုရင်တီယိုဆိုရာကိုတိုင်းဦးစားပေးဆင်နွှဲနေတဲ့ကြားဖြတ်စစ်ပွဲဟာရန်သူနှလုံးအိမ်ကိုထိုးချေလိုက်တယ်လို့ဆိုနိုင်ပါတယ်။ရန်သူဟာတေအံမူမူဖြစ်သွားတာမို့တီယိုအစိုးရစီဒူးထောက်တောင်းပန်ပြီးစစ်ဆိုင်အလံတင်လို့တဲ့အကြောင်းသတင်းကိုတင်ခဲ့ပါတယ်။ဒီဇင်ဘာ9ရက်ရှိရမှာလီယိုဝဲတွေ့ဆုံပြီးသဘောတူညီချက်တွေကိုလက်မှတ်ထိုးခဲ့ကြတဲ့ဆိုတဲ့ဝါရဖြန်ကြီးဟာကြားဖြတ်စပွဲအတွက်ယာယီအပြည့်ရရေးကိုလူမျိုးရေးစပွဲအတွက်ယာယီအပြည့်ရရေးနိုင်ငံရေးရာဖြည့်ရှင်းမဲ့ဆွေးနွေးရေးဆိုတဲ့ရန်သူရဲ့လှုံ့ဆော်ချက်တွေဟာနောက်ဆုံးအချိန်ရောက်ပြီလို့ဆိုနေပါတယ်။အချိန်တွေရှုပ်ထွေးသွားအောင်ဖန်တီးပြီးလူလူကိုစိတ်သက်ကြအားငယ်သွားစေမဲ့မျှော်လင့်ချက်မဲစေတဲ့အချိန်တွေကိုဦးတည်ခဲ့ပေမဲ့9ရက်အတွင်းသက်ဆိုင်ရာကာယကံရှင်တွေကိုယ်တိုင်လူလူကိုဂတိကွေတွေပေးပြီးအချင်းချင်းကြားပူပေါင်းဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့သဘောတူညီချက်တွေလက်တွေပူပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေနဲ့အနာဂတ်မှာအတူတကွပျော်ရွှင်ငြိမ်းချမ်းတဲ့ပြည်ထောင်စုမြေမှာနေထိုင်ကြဖို့ထုတ်ပြောပြကြပါဗျ။
Luduye, soin bubamuha, nai bailout da kangabi, gimare, say the taya yat dozi bari. Ludu talk and gibu the board do ni mumashi, tomorrowha, bayago, my dear, we lope and quit machi babu. Dolaya, Ludu yet talk and the board do ni munebe, unwezi chite yaraba. Tomorrow allo, bisoba, a dreo, anaga a drepa, kaimare a pitaku yatawabi. Tomorrow a chinjenda, ni new ye, belaupe, gimare, yan do go away on a ne. Tomorrow da ni new ye, tomorrow ye, a mep chite. Birangsumi, Muipa Boba Lai Sure, Nangadku Muipajan Sure, Jimazo not a mango penny nine sure pigwe pipari. Nangano deha, Ninyamu a chig and gani da muipa me sui, Jamaru a chinjinja, Bri Bakari, short charlet, sanitigo, suni, a picha jayamawa. Lumu ye, padai, Nangay a drikogo, a chig can be, Lene in ane, Nangano anago luyu de bonga mumu baba de a car, a chocha ana luyu makaya nine, a chig and gagwe, sanitiga, bari pitele. Federal unit at Jinian Jaga, Bribakariha, Bidonsu, Anago, Luyulu Maya, Balo Binsen Tamale. Tomorrow, a take the Maye, Bribaka Alonia Layaha, D. Chedriga, a chee canelo, you sajai, D. Bribakago, Pishin Yeha, a muda piane, Yinjazi, Pisinema, a pimini, Bawin Yabame. Sabuena Buego, Bainta, Queta, Minaili, Yandua, tomorrow, Alon Adreo, Dio Suya, a drep, Bimelo de Dagam, Wago Yame Sura, Bobi Shilin Labari. Yandua, a ni genui, dia mamma going, Risha, young bime, a seizing aluelo, the chaba mamma barre, Yanduye, almianzo, so quatin pua aya, dolete, legend, sine, gi shini de ri, Yadamia gon piacidome sure nibe genoni barre. Yandua, Ludu gonza, the madaji abowing, Nanga yijin da down chigo, the sagan pip yam whistle a panditarajan, the sagan lele, a dre, now ta, what up chenji gazaguago, tomorrow judin to a sat taji ne mari. Yandu gangu, digine, pine piet chalai po, tomorrow ye lego, bay a nijen nangangama, win sway with shibabu. Yandu at that gaze a yego dru lone mari. Tomorrow ha, a jo siwari ye loa loa a tata nang puet tararigo, mianizo and shire sui. Tomorrow, subwego, kame miali a song da jabu babe. The main brain ye, taje, gamani gangu, digine, piet chalai po be lobari. Dol and bidu alo, miole nide. Tomorrow ye got this sa bueroji, jin baka ni babi. Celebi, siya la suwiga, ain't doing bone tamada lang a jangule, a kulawe ye da don da be tabari. Yagote, a lu a dan lo di akarai, going to ain't a guay pecha jin makanya baga, mimido a, mi mia yun sha mondi ni jabi, so di go, mi du maso ye sa mi la bi pipari. Dodo, mimi a jin ziago, pinya gama madi, shea male madi. A chain jelly, bien sasan jali mi suga, a newel amigo, lebin the she ship yet, time sounded we a piga, le she, another a poy a pinet tate bepibari. Yaku, dojo she, alaska nano, a suya eke ajidwin, Japan winito, fumio kishi drama, alcian gansam ya, alcian, Japan bubon sam yamu ningaze be a canado pig jabi, nyaza sa wepin, the leaders are egg candy bird relay, sagansa ah, young lo miavin pig jama kanke abianbi. Lagang e, Rashado, a dinka yoto yok kedi miyama apa, dee wen kayi solo, gole bingo jogin sukedi, jagada doa kayi da shige bari. To si wedu me, lagang e the board to new japin, bone the board to new jet ngaje so digo chame ke bari. Dodo, nibiro bino di akarino, do mobio kedalu yujin han song e bari. Idigabi, sigang si e, nangenaga sa sangedu, she shot me do mian na lama tuna al pietwa ke bari. Bidwinin soinle, nibidoni, binedine saligo shi di ene, mayalin doi yadiga chakuda janobi, to chakudinle, muro miada pidello, eari the dintanaga sunset dimpia tabari. Yakuni at dwe, lagang yakediga, yango, bako, mandali, sakain di daji, rakaini, shemineda shi di hu suwari. Dabwemia, a pieda, pibwani, sakaine adwindo yoshi dwagedole, a namiadin sitanajo win a dwema abindo, chitlami matraye gelule ba shibari. Rakaindo doge di a chingale, chulena a twin pipi, a dolly, ninin chenyan shini chinle pine bari. Shambine, so dolle, down minda, kanakana, yaw dolle, miao banguga, debwimia pipuani di tainini, gilu chisemida, widow lasho di da pibari. Lagoni demia, a jija, ye nini di to di dado, dedo nyanikon sasin, sardin vid la quick at jamada yaw lajin pibari. Duapo, la shu do we, a year son lagayadigo, jina ayaja mishibe, a badi, a pejang lagayne loigodo, doya a peje mishia the nihu, social media bori, sidet talkandu miaga megon to la jabari. Sidene, nesane kilomidada widow, bautodri, rakai dado di, sisakan chakugo, thing by tabi piwi, a ba, midi akamia, lanay domi mobi.
Tamata Pielodole, Aintwimbon Tamata Anine, Nangan Dumi, Tuan and the Nega, Jin the Deppin, Jin La Niabi Piparore. Okay, Bashi? Jishu Nasim begate to Atuwe Jesu Din Shibari. Tamaria Chanalia, Nanka Yena Pathade, Sewens Awaya Jamiam Yane, Putuaya Wayarigo Jin Sapidama Pitadre. Like him, subscribe to the Abbey Gabo Down Solebiazino. Mingla Shido Nihiligo by signing Jabatishin.